Soep, soep, lekkere soep, lekkere, lekkere soep. Moder, doot mich diene soep. Heb ik niks lever met de vastelaovend. Moder, ik stóng al op de stoep, want ik mót nog wies vanaovend. Leefde ging as kleine blager door de volle maag. Het siepke van mien mam is de brandstof veur dees daag. Moder, doot mich diene soep, doot mich diene soep, soep, lekkere soep, lekkere, lekkere soep. Ja, ja, dan. Even staan. Staan. Even staan. Even staan. Even staan. Stop. Even staan. Ik ben Sam. Ik ben Stan. Sam ben ik. Nee jongens, ik ben Stan. Sam. Sam. Ach joh, ach joh, Stan waas het. En ós leedje Soep van Mam steit op 7 oktober in de finale van Opus Jocus. Ós leedje is geschreve door Alwin Grijzeels en Joop Aarts. En ge kint het allemaol waal, as ge 'n uurke of 5 met de vastelaovend effe nao hoes geis, dat er 'n lekkere bak soep van mam klaorsteit. Heerlijk. Dan geis ge met 'n volle maag weer met väöl energie op stap dae aovend. Dus, wilt geer ós veer knappe koppe dökker zeen deze vastelaovend? Stum dan op ós nummer Soep van Mam.